Glasses are hot. Puni, oh, marui tan thau mei the. Tabui kan suang sa ngai mai. Chicken. Chicken. Okay. Bye. Ngai mai, do. Ngai di di. Do para thui. And here, Rat Chai Lung. Oi, how mi cho. Okay. We'll start vlogging now. Woo! Ruai tai kha. Oi, Rat Chai Lung tuang ruai thu tuai tak the. Oh. See. This is Papa Farm. Nungai ta bam tiam thoi. Bake guay ta kaleng slai. Sas. Mai kaipi ta bam ku the. We will explore more. So stay tuned. Rui thai thau the. Hei, cham phot suang rei tho. Mei lai na sung na ti si. Rat Chai Lung camera ni ga hou ding e hia. Rui rau bam the, and then I'm peeling beans. Na, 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 lung gai mi nem na na ri mai chu bam the. Chicken. Wow. Na, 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 na. Sai, lung gai mai ta para. Sing, one, two, three, go. Na, na, na. Woohoo! Pabung! Nang sida keidourino? Nap tu zai na singju ta nam tei. Ui. Phone camera tharak ding de. Ko nai. Tabro mo kai na ma. Tau kalam ni. One, two. One, two. An si lo mo noi lo ni. Kan ni loi bun he tau. This is final touch. Preparation khou the. Ai tau dinner khou the. Oi de, oi de. Ngam the, ngam the. Oh, my Thai tuai dai. How is it? How is it? Oh, ho, ho, ho. Sampu rui neng tui. Salad, salad. Kalai tui. Huh? Bang bang wei tu re, katong tong salam de last tu. Ah, kan tu. Lung liam du, lung wai di da. Anam ni de. Phai pha pha nap du dap lak. Ai, aban tu. What the hell? Tu snui tu tang ni kha pui kha. Tripod mak na no upai. La, la, la. Tu hana. Tua da Thai Long. Mei tan bo. Na, tan ma ha. Tu ni dai. Kum chan rui na tu tu ti zam da. Si hak tu hoi ta tu. Khou kumhmei khwang bro khou mukbang zau bam ni. Tuni ba. Tuni sam ngai comment down below. No. Acha. Mak khe, mak khe, mak khe. Number one. Amang tuang kaneng bung chin dau tu tamo. Pa deni. Lo sin na padung da. Kum ni ni. William nai bo. Salad is full. Mimi singju is also full. Harley Davidson coming. Hey, sai dong team, right team.